Selamat sejahtera dan kita bertemu lagi di dalam Ajab M Channel. Saya tidak lupa untuk ucapkan selamat tahun baru dan semoga azam baru kita semua akan tercapai. Hari ini kita akan belajar semula bahasa rungus. Ada 5 perkataan sahaja yang kita akan belajar pada hari ini. Mari kita sama-sama tengok apakah 5 perkataan yang kita sama-sama belajar pada hari ini. Belajar bahasa rungus. Hari ini kita belajar bahasa rungus 5 perkataan sahaja. Dari bahasa rungus ke bahasa Melayu. Perkataan bahasa rungus yang pertama. Sumuni. Perkataan bahasa rungus yang kedua, sumuni. Jadi nombor 1 dengan nombor 2 ini nanti saya akan terangkan apa perbezaan dia. Ejaan dan sebutan dia adalah sama, tapi maksud yang berlainan. Nanti kita akan sama-sama belajar. Yang nomor 3, anak vagu. Keempat, mindai haring. Dan yang kelima, bituanon. Perkataan yang pertama dalam bahasa rungus, sumuni. Janda, su, mu, ni. Sumuni. Itu yang perkataan yang nomor 1. Maksud di dalam bahasa Melayu ini anak darah atau anak perempuan yang sudah remaja. Itu maksud sumuni yang pertama. Yang kedua, sumuni, seperti mana sebutan dan ejaan di nomor 1 juga, su, mu, ni, sumuni. Tapi dia punya maksud berlainan. Mari kita tengok nomor 2 di dalam bahasa Melayu. Tumbuh. Biji yang ditanam baru tumbuh. Apa saja biji lah. Maksud dia tu tumbuh. Yang ketiga, dalam bahasa rungus, anak vagu. Nak, anak. Giugu, vagu, anak vagu. Dalam bahasa Melayu, teruna atau anak lelaki yang sudah remaja. Itu maksud dia anak vagu. Yang nomor 4, mindai haring. Janda, min, dai, mindai. Lepas tu ring, haring.
Sebutan dia mindai haring. Itu yang nombor 4. Okey. Maksud di dalam bahasa Melayu ibu muda. Tapi nanti kita bukan ibu muda saja nih, ada lagi maksud dia begini. Ibu muda yang baru satu anak dan masih bersuami. Maksud dia tuh ibu muda yang baru satu anak tapi masih bersuami, kira istri orang lah tapi masih muda. Okey. Yang kelima, bi tua non. Ejaan dia PIB TUA tua NON non. Bi tua non. Saya ulang sekali lagi. Ejaan dia BIB TUA tua NON non. Bi tua non. Dalam bahasa Melayu, janda atau perempuan yang sudah bercerai dengan suami. Okey, mari kita tengok pula contoh penggunaan ayat. Okey, mulai daripada yang pertama dulu. Sumuni. Dia punya contoh ayat dia. Contoh perkataan dia. Sumuni no i. Anak di koruhangku. Okey, dalam bahasa Melayu, anak dara atau anak dara sudah anak kawan saya. Anak dara sudah anak kawan saya. Ataupun maksud dia anak dara sudah tu anak dia, ataupun sudah remaja anak dia yang perempuan. Tapi saya menggunakan ayat anak dara sudah anak kawan saya. Sebab kalau saya menggunakan sudah remaja anak dia, kalau remaja itu maksud dia merangkumi lelaki dan perempuan. Tapi kalau saya gunakan anak dara sudah anak kawan saya, itu terus kepada maksud perempuan. Okey. Okey, yang kedua, sumuni. Okey. Sumuni no i nitanomku kinso do mangga. Okey, dalam bahasa Melayu tumbuh. Contoh penggunaan ayat dia begini. Biji mangga yang saya tanam sudah tumbuh. Itu maksud perkataan sumuni yang kedua. Yang ketiga, anak vagu. Contoh ayat dia, anak vagu no i anak no. Dalam bahasa Melayu teruna. Teruna sudah anak kamu, ataupun sudah besar anak kamu lelaki. Lebih kurang begitulah. Tapi saya tidak menggunakan begitu. Ataupun sudah remaja pula anak kamu lelaki. Tapi terus saya menggunakan teruna, kerana teruna terus kepada maksud dia lelaki. Teruna sudah anak kamu. Maksud dia tu anak kamu sudah besar, remaja sudah anak kamu lelaki. Lebih kurang macam itulah. Okey. Yang keempat, mindai haring. Dia punya contoh penggunaan ayat dia, mindai haring ogi itondudino.
Dalam bahasa Melayu ibu muda, ibu muda itu baru satu anak. Tapi bila ayat di dalam bahasa Rungus, dia tidak perlu sebut anak. Sebab bila disebut saja mindai haring ogi itondu dino, terus orang sudah tahu bahwa perempuan ataupun ibu muda itu baru satu anak. Tidak perlu lagi sebut mindai haring noit ondu dino so kita nak. Tidak perlu begitu. Tapi kalau dalam bahasa Melayu itu perlu kita sebut begini, ibu muda. Ibu muda itu baru satu anak. Tapi kalau betul-betul kita terjemahkan ibu muda itu baru satu anak, kalau dalam bahasa Rungus ididit amuda padino iso ogitanak. Tapi tidaklah tersebut yang mindai haring. Tapi kalau kita menggunakan mindai haring, tidak perlu sebut anak di dalam menggunakan bahasa Rungus. Saya ulang sekali lagi, mindai haring. Mindai haring ogi itondu dino. Jadi bila kita sebut begitu, otomatis orang sudah tahu bahwa perempuan ataupun ibu muda itu baru satu anak. Tapi kalau kita membuat ayat di dalam bahasa Melayu, terpaksa kita buat begini, ibu muda itu baru satu anak. Begitu. Oke, yang ke 5. Bitwa non. Penggunaan ayat di dalam bahasa Rungus ialah bitwa non no tondu dino. Dalam bahasa Melayu janda, perempuan itu sudah janda. Oke, ini sahaja bahasa Rungus 5 perkataan yang kita sama belajar pada hari ini. Kiranya ada yang komen, mana tahu ada yang tidak betul ayat bila saya terjemahkan di dalam bahasa Melayu. Kalau ada yang komen, boleh komen untuk memperbetulkan. Tapi sekiranya tidak begitu betul di dalam ayat bahasa Melayu pun, yang penting setiap yang melihat channel ini, dia boleh faham apa itu sumuni yang perkataan yang pertama, yang kedua apa maksud sumuni yang kedua, pas itu anak wagu apa maksud dia, mindai haring apa maksud dia, dan bitonan apa maksud dia. Sebab bagi Rungus yang generasi baru, mungkin ada yang tidak tahu apa maksud mindai haring dan apa maksud bitonan. Tapi kalau yang umur sudah 40 ke atas, saya percaya semua tahu apa maksud 5 perkataan ini. Tapi bagi mereka yang bukan Rungus, saya percaya penerangan saya yang ringkas ini boleh faham. Oke, jangan lupa subscribe, like, dan share untuk mendapatkan video saya yang seterusnya, supaya kita sama-sama belajar lagi di dalam bahasa Rungus ke bahasa Melayu. Kita bertemu lagi di
video saya yang akan datang.